Akan cut indra menggisa ulek po bungong kembayo nyan musabda ubah mirah ne pegang lagi hai bang panghule jet nejak gisa nang grodro bak tempat dile watena perle jet lun hei tema serta nang ro hukum dro tente dilun tan wate bak man raja bale dro man hai bang panghule mengbek muthe mutipe puncak hukum berade sare je wate urang yang memen tulung benak nebringan bulung ke inang balik urang gemade sedekah benak bek nalam nanggro urang temipe bek jet ke maleng ke tanyo raja urang mezina bek nama ke bek ne youtube ule dum anu dara mehanji pate ne khok ba ule menurut lagi hukum agama yang kewasiat long cut bang panghule ube perle si patah dua dilon hai cut bang pih benane the akhewate mu perang tat raya nyan ke cut bang drone jawa dile singa mu tenta jelon bituma saban dua dro yang aso jure cut bang panghule benane jaga kasengap tutu onan metentek hana janta te uro kasinja hingga gugisa masing lam jure hingga truwate malam poh dua indra budiman yang le elime ne hoi le tente jen pari sigra jen pari tujo katro lam jure puna perle ne panggil hamba indra budiman pegah le lage jino hai sampai jak puo raja Raja Hamirah yang dalam jure bak tempat dilejak puo sigra gebah ubak set meligo tame bekna urang te wahi syedara nyan gangga bayu silaku ule bedah le tente tujuh sirta dicok meligo bapa mudabe hana urang te malam tajula sidrotan jaga nyan aso jure dengan sangkaya kasafan safa Ugunong pari sampole tente bak tempat dile Hamirah raja gebah meligo jiwa jikaje hingga metente uroka faja bantu kerja dum aso jure jika lalage kalain banda katro unang gro sopuo tente hana ulun te pajan megisa raja kata he putra kalahe mengase ulai ingat ke indra ke bicut indra khatan eleme pakri esome meligo raya ane liak kutru di kubu bate jika prak bule jiboh ku dua raja Hamirah bah tu dua dile megisa ule budiman indra hikayan aceh saleh melage Mengase ulang sosok yang baca buhulun salen lain ban lage ragam mati hanale gura reduk hanale ujian kapirang aceh kasenang kaaman nanggro muo calitra indra budiman nibasi malam kalimah lumpo sang-sang melempo cut putra sedang yang judo badan siden di nanggro kasumi marah kemala intan sakit sang nanyum cutuan putro lam alu Allah susah hanaban bak judo badan sang nyum yucok dro perap lelanja indra budiman cut putro sedang nucok negebawa Jun putra jikun menona nyumsang wahai cut abang yang urang laka pemeah sigra desyalun tuan bele sangkotan uro dudo ni baklun penyum wahai cut bang nyo ada badan umurap sampo menan kelumpo indra budiman jaga leonyan kabengah uro Ile ia mata mekarang-karang ingat kebeklam rahsia lumpo salecit pakri kasumi intan yang judo badan side di nanggrot tetap lam duka indra budiman muo karangan hola enjino putra Faridun ngan pari mambang
Kenan meriwang kisah banyak, dicung rangkang gleng gelaya empang, dicung rangkang belang geputa gandau, selawet indra lalo dalam perang, dipari mambang pika truh jiwa. Bantro gura jiwa udalam, jitan yang yonyan bak tuan putra, lawet hanalon sino cut intan, sona truh datang jiteka kena. Faridun pari seot leonyan, Indra budi mana teka kena, nibak mencatu gomnyan ka menang, han lut lawan talu ulunnya, jino kalipah gejak cok subang, golom meriwang wahai guredra, mengnya gecau atranyan pulang, Indra budi man kajet kelako. Mengpuk ji seot di pari mambang, golom sebdumnan hai tuan putra, misi menyaka ji puwa subang, nalain jalan tak ujo jino, tayo lumpat dah apu yang manyang, di dalam padang yang kalun kun pro, menyaka tente habis le macam, baru cut intan tatuang kelako. Karena putra duda raya perang, gata jitawan jipoh lam lako, nyan raja tujuh tente tru datang, kaoi sabojan gata cut putra, yang kerja jino sambino intan, yang lawan perang tamita lako, bukan hai putra lun sagang-sagang, bukan ulun tam dengan barang so. Badan katakan Indra budiman, yang tak megahan segala nanggro, tak kena tuang akan tunangan, menyana subang katruh jipuwa, kadang pitalu singa bak muprang, han dilawan raja tujuh draw, yang kesabab je tak ujogomnyan, berhabis jalan hai tuan putra, menan kena rindi gure mambang, di putra sedang ia mata kadau, hanjit ji seo si patah kalam, hati tak rawan di sinyak putra. Kadang sit kalah Indra budiman, mengpalain nyan tamita lakau, tetap kesusah cut putra intan, Indra budiman jino takun pro, tak pula gapuh masa ayuh Jepang, mesajan-sajan ngan bak keretawa. Dengarlan sebut Indra budiman, kirim utusan ke tuan putra, dua saketi nepang gayonyan, tekale kenan sigra dua draw, serta menghaji angkat tangan, nepang gelaman punah hari tawa, temana seot Indra budiman, ja intat subang kecutnya putra, tamengan surat sial sampaikan, dari lontuan laju takun pro. Gumiran tapa ji sambut subang, raja kilatnya surat di jarau, tulia izin nibak sulutan, udalam awan laju kajipa, hana padung trep duda nibaknyan, sampo leonyan bak tuan putra, hingga ka sampo bak pintu gerbang, yang jaga sinan yonyan tanyang pro. Mengnatu kena hai ule balang, pane o jalan punah hari tau, sahabat dua dro seole rijang, hajat lun datang dalam meligau, nyepat kenirim Indra budiman, surat ngan subang ke tuan putra, banji dengar oleh pahlawan, pintu gerbang dibuka dudau. Hingga sampo kede dalam, para pahlawan bak tuan putra, ampun pocun najamnya datang, geba kiriman ke tuan putra, ban putra dengar menan ban macam, jitren leonyan ubale pudau, jame dua dra pika na kenan, alien ibanyan gemumat jaro. Alien yang jamejo persembahan, surat ngan subang ke tuan putra, nyepat hai putra bacut kiriman, Indra budiman yang yu pujaro, putra ji sambut ngan dua tangan, ji beut manyang timang ubak dao, alien yang ji hai lam gure mambang, hingga ji putrang oleh cut putra. Wahai gure jino pakriban, nyokana subang kagayo puwa, serta dengan surat kiriman, Indra budiman yang yo bakeno, jiplengan surat lepari mambang, asa di dalam dibaca kedraw, Assalamualaikum adik lun sayang, si patah kalam cut bang pesampo.
Keung ngan masen mame ngan rehang kepet ngan masa meah sinaro kereta putih daun ji hitam surat lon layang akan gantodro mekesud hati dilontat dendam urongan malam ingat ke ado awate urawatu bayang-bayang awate malam tu lumpo-lumpo alah adek cut ke mala intan hanjet lon kun ban nasib ulonnya hajan ulun bersabo tilam kadang bak kadang hajat han sampo cinta lam hati sang han lelekang sitka melabang dua getanyo menan ke bagau jino di cutbang pakri ban macam sino ba ado janji uroje tayo cok subang so cok pulang nyan ke kelako nyan ke jiname agata cut intan balon ta putrang masa di sino Nibak masanya ngan tolong Tuhan nyo pesubang kana ujara tema ke janji jino pakriban tak cuba putrang jino hai ado yang buat laganya balik mengulang sayang cut abang han muho saho lontre di gampong lon tinggai mawang ulun melanglang rata jeb nanggro sampongan nyawang karap melayang balon cok subang ke gata ado sidumnan dilon gasengan sayang ke adik badan aso meligo alahai adik cantik rupawan tak sayang cut bang bele di sino bele dalam gle sabe melanglang tiap uro Tuhan sabe lam dia tro cut adik tak bantai ngan tilam tema di cut bang on kaya rampok pijuat ngan tubuh awuh ngan badan susah fikiran malam ngan uro jino adik cut tak jawab kalam janji saboh jan dua getanyo asai lagenyo beli mu ulang tajuk putusan pakriban jino munyo nagasih dengan tak sayang akan cut abang beli tat rago ono ke saja salim cut abang ke adik badan aso meligo